Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík januwari 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé زندگی جینے کے لیے لڑنا پڑتا ہے۔ زندگی جینے کے لیے لڑنا پڑتا ہے اور خوبصورت بنانے کے لیے سمجھنا پڑتا ہے۔ خوبصورت بنانے کے لیے سمجھنا پڑتا ہے، ورنہ یہ دنیا تو جنت کا دشمن بن جاتا ہے۔ آج کا میرے لیے اور آپ کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ Tóile ónorare aijja ar hoitó saidde, uggúa Amerikattu haji aiccé 11 zon. 11 zon haji, tinnúa maiyafua, ancto zon morotfuain. Zibá niki uggúa American society r Milwaukee, Wisconsin hoódde USA yíanottí. Uggúa de asé hajir group 11 zoinna. Mokka Córifot foóñiccé, uggúa óiye de brother Yahaya hoóde íba, Maulana Saiful sáb, Muhammad Ayub sáb, Háfez Cukkur sáb, ar uggúa brother Zubair, ar uggúa Zinku, brother Zinku. Tóile aró aiccé korib tará 11 zon, tin zon maiyafuain. Allaye rahámot gorók, tará beci kúci Mokkar zobinot ónor zoriya tará nizoré nize ehsas gorí faijjé, e Allar Héram Córif, Modina Córif, iín dekónor zoriya tarár dilor bútore tará nizoré nize ehsas gorí faijjé de, zaga ziyán Allar mazé ekkán mozbut, e duniyailla buli ekkán beci mozbut zaga banaiyé hoilé Allaye yían Mokka de Modina. Yíanot aiyóre dilot mazé cánti hoddúr lage hoódde cis yían zibáye aiccé íbaye hoi fare de. Ar uggúa manúicoré de buzáibo cánti hoódde yían ki cis. Ze zagat mazé añára así, héçe zodi 50 bosór tái baade yó, héçe zodi Mokkar zobinot, héramot mazé zodi tuñí abbar zoódde óile, fitino ajib, dil cánti óde, subhanallah. Allar mazé zaga yían héndilla kimoti gorí banaiyé. Ar zedún fissá burai goijjé, Allar hala gór yían dekíle sukor faní rai no fare. Ó Allah, añáre ekká maf gorí dis. Ó Allah, añí beci guná goijjí, no zaníyore, añáre maf gorí dis. Allaye masum banaiyore zaga yíanottú masum banai féle. Guná, touba gorí guná maf soódde óile, yían Allar kuduruti zaga, héndilla zaga yíanor kimot héddur beci. Zibá innún aiccé, tará hoi fare zagar kimot hoddúr de yían. Aijja yían hoitó saidde, ónora zará niki Europe, America, Australia asó de báiyain ókkol asó, ónorare ekkán yían buzáito saidde, añárar decót mazé añára zodi asé de aró murubbi ókkol beci asé, ai no farer. Beci beggúnottí aibolla beci mon, ki aibolla? Kiyá, dec nái, aibá keéngorí? Tengor tolor meçi táile, meçi yíanor uore boddi óre ai fare de, foriyar intu ai no fare. Tóile ónora zettót maa bafe ónorare hamaitó di feçáiye, yá noóile ónora maa baf hamaitó giyó, híntu Allar mazé ónorare thíkana ekkán zettót diyé, Allar górot aibollái. Háji sáb, ítarattú fusár goillám de, ónorattú honó baza héndilla. Beggún freedom. Ónora ze freedom decót asó, zetókkon tetókkon ai faro de héndilla ekkán decót mazé zará niki asó, aibolla kucíc goró, zaga yíanot aiyóre Allattú guná maf só. Ónorare nahái faillé de hítarare, zará maaye bafe kulot hañdót loiyóre zará niki fali zuli doóñr goijjé, Onora dui rakát nomaz foriba, tará dui rakát nomazor suwab faibo. Oddók suwab tará faibo. Tuáñra nizottú yó hom no foribo. Tóile cis ínolla buliyóre onora, onorar maa bafore aní no fare, óite fare kiyóttu asé, kiyó nai, kiyóttu nai. Mehénnot goríyore, beci thiañ yó no fore. Yurop Amerikar mazé tákodde zará asó, hom thiañ diyóre ai fare. Ar zará niki manúic aiyóre zargói de asé, taráttu fusár goró, ki torika loi aiccó, Allar ebadot goríbolla. Beci hom thiañ loiyóre aiyóre ebadot gorí fare. Allar Baitullah aiyóre só bái, guná maf só, ziyánot mazé behétor onorar maa bafe yó faida fa. Anewala onorar nosol, ziín Amerikar mazé foida óibo, iíne yó zen ekkán dil raké, faida fa. Ekkán cis, onora Yurop Amerikar mazé asó de hísabe ekkán baiththá mikká gorí hotá hoiyúm, ziyán niki Moulana Toki Usman sáb hoódde ibá doóñr alem, íbaye hoódde ek Pakistani añárar gínor doliriya, hoódde uri, íba aijjó beci deri noór hoiyé de hotá, bosór hañsát de becittí. Hoódde ek Pakistani hamat mazé foicá hamaito zaiyóre, guitte guitte Amerika foóñiccé goi. Din hondila cis íbaye íte hoói no fare. E awarai goitte goitte Amerikar mazé foóñiccé, eçe ham gorér, awarai gorér, foicá hamar, bana foicáye sine de, din ki cis no sine. Allar Rosul te hoçé hoói no fare, 27-10 bosór Amerikar mazé zindigi gorér. Tóile te musolman de yián tattú yadot asé. Héen goitte goitte uggúa Ingrazor maiyafuare, Moulana Toki Usman sábe hoódde, hoódde uggúa Ingrazor maiyafuare muhábbot goijjí. Zar zar dine tete híbare biya goillám. Hotát gorí uggúa fua óiye, fuawa ekkán noróinna mikká óiye ar. Fuawa girizar mazé zargói. Maye loi zaiyóre girizat foóñsai dergói. Añáttu hoódde eén bezar ladde. Hone hoódde? Ze Pakistani fuawaye hoódde. Nizor fuawa ken girizat zargói ya. Beçire mana goille beçiye ki hoóde? Hoóde, Islamor dormo sóiyi de yián tui añáre proof dahá, en hoile hoóde añí kiccú din no zani. Toi híbaye hoóde Kiristanor dormo boro de yián proof dahái fare añáre, añí kiccú no zani. Te hétolla híbar loiyóre hoñçat mazé, fuawa Kiristanor dormo mazé zargói. Kiya maye loi zaiyóre dergói. Zoldittú zoldi Moulana Toki sáfor eçe, Toki Usman sáfor eçe, fuawaye ekkán siñçí lekíyore hoódde, Moulana sáb, añí dinor babote kiccú no zani, añár halot endila endila, eto bosór baade uggúa biya goijjé, en goijjé, uggúa fua óiye, fuawa de asé, ehón maar foti zargói. Girizat zargói, fuare ikká maye loi zargói, añí din no zani de hétolla, añí Islam hondila de yián proof gorí no zanir. Añáre ekkán hal dahái do na, hoóde hono hal nai. Allattú mago, dua goró. Mana no goró, no hoóde mana goijjí. Ubare siñçí diyé de siñçí yián, íbaye lekí abbar juab de, hoóde tuñí mana goró, rukó. Ubaye abbar ín tui siñçí diyóre hoóde, Moulana sáb, añí mana goijjí, beci rukí saiyí, beci mazottí fosá to. Ar añí yó suge dekíyore bordac gorí no fari, añár fuagen girizat mazé zargói, Kiristan ói giyói, girizat zargói, Kiristan zargói. Hoóde hono mikká na Moulana sábe kiccú hádis Kuran di feçái fare, sobutor sáñte, ya híin loiyóre uite foriyó no zane de, hétolla sobut ó gorí no zane. Hétolla ubar gán sobut goijjá de, hétolla híbaye zane Kiristanor dormo hondila. Hétolla ki goré? Hoóde híba barik ói zagói. Mana goittó zaile górot hoijjó ói zagói. Beci mojburor mazé. Kiyólla? Din loiyóre durá accíl de hétolla. Akérottí siñçí arekkán diyé Moulana sáfor eçe, Moulana Toki Usman sáfor eçe, hoódde, Moulana sáb, yá keén goittám? Toi íbaye hoódde, tuñí giya goró, híbare fusár goró, tui Allaré manos né? Zodi mane de óile Allar hañsé touba goró, duní zone Allattú mago, ya Allah, añáre, añár bouwore, añár fuaindóre, añár fuare, añár bouwore hedayot de. Añáre, añár bouwore, añár fuare hedayot de. Ar honó rasta nai tolla. Beçire zaiyóre te hoiyé, "Ó beçi, Kiristanor dormo boro de eri, ói. Allaré manos né?" Hoóde mani. Manos de né mani, manile ai. Allattú mag. Añí zettót toré proof gorí di no farir, tui Allattú mag sa na. Ya Allah, tui añáre hedayot de. Añár zamaire hedayot de. Añár fuare hedayot de. Banai hotágan hoó. Kiyólla? Hóde beçiye yían mager, beçaiye yían mager. Beçaiye hóde Kiristanor dormo zodi boro óiye de óile, tóile Allaye more zodi hedayot dile mui Kiristan dormo zaimbói. Ar Musolman dormo boro óiye de óile Allaye zodi tore hedayot de, tui Musolman dormo tai zaisbi. Ar honó rasta nai. Táite táite bout din fan baijja barir mazé roiyé. Allattú mage, "Ya Allah, hedayot de." Beçire hoó, "Tuiyó mag, ya Allah, hedayot de." Bout din baade, 3-4 bosór, 5 bosór baade, ar din gari loiyóre, ite de lorat asé, ham no zane de, gari loi ekkán zagat zadde. Giyé, hintu aiyér de eçe, fotót mazé. Fotót mazé gari solar, maiyafuaye driving gorér, ite boiça asé fua loiyóre. Accanotor mazé hañdiyóre hoódde, hóde zamaire, hóde tui añár ekkana goríyore, asir mazé gari tiya goráiyore hañdi uiththé. Hóde tui añár ekkana goríyore, ekkana, hóde hañdor kiyá, tottú honó sódma aiccé né dilor mazé? Zamaiye fusár goijjé, kissú óiye né hon? Hóde no, no. Tui añár ekkana goríyore honó ekkán mosóidot loi zaiyóre kolma forás na, Musolman banás na. Ibá Maulana Toki Usman sáfor nizor zuban, aijjó ibá ziañta asé. Bolke 5-6 mac agor hotá. Kende Allattú hedayot magile báiyain endila fadeiya. Kende Allattú zodi hedayot mage, hendila Allaye kobul gore de, "Ya Allah, tui more hedayot de, mor fuainore hedayot de, ya Allah, tui more Mokka Córifot loi zai, Mokka Córif dahá, Modina Córif dahá." Fóti fóti tuáñtte mehénnot gora foribó, mehénnot no goille no óibo. Aibálla kucíc gora foribó. Incállah, hámaká ai faribá. Kiyá tuáñra asó de zaga in freedom de tolla buli óre. Ebadotolla zikká zaiba hoó, honó ekkán ki nai. Ar tuáñrattú kuwot asé. Ai faribá de yián. Thiañ hom, hom hóros. Raha ekkán mosóidot zai, nize kúde Musolman boni giyói. Allar ottú hedayot maiggé de tolla. Tóile yián hoitó saidde báiyain ókkol, añára decóttu aiccí de, añárar koum ó beci Yurop Amerika zouk, zeçé zaibo zouk, hítara Ingraz forar de, Kuran no forar. Amerika giyó Ingrazi foraibó de, tuáñre hotá zanibólla, diyan bakkai faribólla Kuran no foraibó. Ó báiyain ókkol, ze zeddúrot asó, Allattú maiggó, "Ya Allah, tui añáre hedayot de, añár fuare hedayot de, añár bouwore hedayot de." Allattú sob somoi mago, "Ya Allah, añáre Mokka Córif, Modina Córiforé dahá, mehénnot goró." Incállah, foóñsi faribá. Endila no ók, Hóda naksa, endila no fán, yián hoitó saidde ki, ze cizzán niki tuáñttu, ze cizzán niki ei Pakistánottu óiye, din proof gorí no zaniba. Tuáñr fuainde din ciz, ki ciz de yián proof gorí, de asé, gobá sakkí loi dahái no zanibo, hadis Kuran loiyóre, fuain asté asté boddinot faraibó goi. Boddinot faraile goi tuáñlla sóab foóñsoinna no táibo. Tuñí tuáñr bafolla hañdódde, tuáñr fuaye tuáñlla no hañdibo. Hañdibálla no táibo. Din hárai zaibó goi de kiyá, din hóde yián te cíki no faribó de tolla. Tolla Allattú hedayot maile fa. Toi ítar dóil no fán. Onora Mokkar zobinor mazé aiyóre nizor nosol bái nosololla Allattú mago na. Nizor izzotolla, nizor decolla, nizor bái beradarolla, nizor bou fuaindolla, nizolla, nizor guná maf saibólla. Allar mazé onorale kuwot diye, toufik diye. Zodi ai faribálla buli óre sari mikkátti freedom asé. Allaye toufik douk, ze hájigin niki umra goittó aiccé, ítarare onora foijjonto foóñsile, tarattú hálka aliyot malumat fusár gorí, onora beci sahal, ahásanor sáñte aibálla buli óre rasta toiyar óibo. Kiyá manúic hodún zadde aiccé de giyé de, hítara sample loiyóre. Ítarar design banaile onora zoldi ahásanor sáñte ai faribá. Kucíc goró, Allaye kobul gorouk. Onora Yurop Amerikar mazé, Wisconsin hoódde yiánor mazé beci de manúic Ruáingga 1200 gór asé enkor, beci hóbor battiri loilam. Aró Amerika zaga zaga, Australia, Yurop, Kanada wagaira mazé zaga zaga ze manúic ókkol asó, onorattú aibar zodi toufik asé de óile, só bái, cánti hoçé de, honnót mazé cánti faiba de yián, cánti honnót asé de. Banaiyót baade. Onora de ebadot goittó aiba de. Ebadot goríba de eçe hodún sukun cánti faiba de. Subhanallah. Allaye beggúnore kobul gorí louk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.